hat sich an die Spitze vorgearbeitet. Ist jetzt Vierter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. storia. Lori i cavalieri dell'asfalto, il vento urla, la folla esulta. Ogni curva è una battaglia, ogni vittoria è un sole che brucia. Aria de lori.